India's Khwaidagi Phaba Hospital Khundombam Shija Hospital Yaorakle haina Shija Hospital and Research Institute Chairman cum Managing Director Dr. Palin Khundongbam phongdorakli. Wafa masingasi Shija Hospital Gindauna Saba Super Speciality OPD Block Sangabaga Mari Lainana Hospital Asigi Auditorium da Pangtokpa Thauram Padamahakna phongdokhibani. Manipuri University ki Vice Chancellor Professor and Dr. Amasung Registrar W. Chan Babu Yauna Pangtokhiba Sangabagi Thauram Aduka Mari Lainana Dr. Palin na hai the industries inside haina mingthon ba chahi asida phongba journal amada India's Khwaidagi Phaba Hospital Khangatpada Shija Hospital ase list adugi taraga mapan subada yaorakpani matam amada ana ayek yaorakpa matamda Divugar Guwahati Velar amadi Delhi na chingba mafam kayada layengba chanarami asigumba Manipur gi biyamna mayok naramba khudong chadaba pibam ase makha tana leitanaba Shija Hospital ase safong lakhe Khudong chadaba amadi singnaba kaya mayok naduna laklaba matung ngasidi Shija Hospital ase super speciality ki thak yobang amle doinana North East India da ihan hanboina private medical college amasu hangamde ngasi sangariba super speciality OPD block asida tongan ba department mapanda ana layengi khudong chaba pikani aikhoi gi pandamdi sel yamna changhandana biyamda Khwaidagi Phaba ana layengi khudong chaba piba adune hiram asida ngasi fabu honaba lepte asigumba makhagi khudong chaba ase CMHT Ayushman Bharat amade tongan ba insurance kaya hospital asina cover tawbadagi biyamda ningthina fanghanba kamle Hospital asina piriba facility ayamba yamna line phongba ngambagi thak adu yaorakle haina lobai yai mahangna makha chana hai Myanmar macha 5,000 hena hospital asida layeng kibaga iroinana Manipur ase medical tourism gi lamthungpham ama oibang amlamdabani adumakku hojek tholiba irang asina maram oiraga achoba safu ama mayoknori masina Manipur gi economy dasu chawna chaiting phangli hojek asigumba fibam ama mayoknaduna chalabasu hospital asigi oiba tawfom thokpadi adumak makha chana tokigani Housing Hospital asina leidiba fibam ase hogolakpada ngairi Shija Hospital and chalaiba private medical college amasung hospital ase North East region da ihan hanbo oina National Accreditation Board for Hospital and Healthcare Providers ke ayaba phangla haina so Dr. Palin makata na phongdokhe Samna Manipur si medical tourism da yamna khumang chawna su changchalame Myanmar dagi anaba 5,000 mathakti yenghrabani live tv hojik thoriba thokduksina yam chawna koi blow lei adubu aikhoi gi mafam chi leiba praja khudingmak aikhoi everyone in the region also deserves the best Adi Delhi da phangba USA da phangba khudong cha basi aikhoi Manipuri da leiba Manipur si leiba ko Northern India da leiba khudingmak chu phangwam thui phangbagi adugi deserve to habagi kind of the motive ta koi sangjin jabani akoina pusalakada ba ano technology mayam ma hoji am pusangre adu makha ta na koi hen su pusalakini ma koi gi transformation digital transformation da ana bagi khudong cha na ba moi gi experience da yam na nungaina ba hai tare wadana aduga error yaudana koi tawna kan honari aduga Northern India da medical college hospital da NAPH Phangbasi Shija Hospital hanbani